Ok, hagamos un ejercicio. Yo voy a desconectar una bobina y luego voy a desconectar un inyector para ver el comportamiento del ajuste de combustible y de los sensores. Este es un sensor de banda ancha y también para ver el comportamiento del sensor posterior. Esto de alguna u otra forma nos puede ayudar para hacer diagnóstico. ¿Cómo así? A veces tenemos fallas intermitentes porque una bobina está fallando o porque un inyector también podría estar generando alguna intermitencia. Y aquí, dependiendo de cuál genere el problema, vamos a ver el comportamiento. Por ejemplo, voy a desconectar una bobina. Desconecté la bobina. Veamos el comportamiento que tiene. El comportamiento que tiene. Hacia dónde se movieron en el momento que hubo el misfire por encendido, por chispa, digámoslo así. Ahora vamos a conectarlo. Ahora aquí tenemos, desconecté un inyector. Sí, quité el inyector aquí. Vean el comportamiento de todos los sensores, tanto delantero posterior, del ajuste de combustible. Ahora, ¿por qué en ambas condiciones se me va el ajuste, se me va a positivo, ¿no? Bueno, ahí ya vemos ahí. ¿Por qué agrega más combustible? Porque en ambas condiciones, sea de mezcla de combustible o sea de chispa, en ambos casos yo tengo combustiones que no son perfectas. En una más que otra. Por ejemplo, si yo desconecto el inyector, prácticamente en ese cilindro tengo aire, exceso de oxígeno. Por eso que la computadora se va prácticamente casi todo. Pero cuando es por chispa, vimos que aquí llegó, si no me equivoco, hasta 113, 114, mal no recuerdo. Entonces, en ambas condiciones tenemos combustiones deficientes, pero en una de ellas, que cuando tenemos un problema por inyección o falta de combustible, tenemos más oxígeno y lógicamente el sensor de oxígeno va a ver ese exceso y la computadora va a querer compensar agregando más combustible. Y eso es lo que vemos.